Desliza y presiona para que pegue bien. Aplica silicona en una mitad de la hoja. Necesitamos un marco, cinta satinada roja, cinta satinada verde, brocheta, alambre galvanizado, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona, cinta floral. Toma la cinta roja. Por su parte opaca, dobla una punta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Dobla la punta del otro extremo de la cinta hacia el centro, sin llegar al borde. Aplica silicona. Dobla la otra punta del mismo lado hacia el centro y pegar. Así queda. Separa 4 pétalos. A los demás pétalos se le agregará un pliegue. Toma un pétalo, aplica silicona en el centro y en el borde, dobla en 2. Presiona con los dedos para que pegue bien. Así queda. Repite lo mismo con el resto de pétalos de ese grupo. Toma un pétalo del primer grupo que separaste. Introduce la brocheta en uno de sus lados. Aplica silicona en la punta. Desliza y presiona para que pegue bien. Gira el trabajo. Aplica un hilo de silicona. Enrolla. Asegúrate que la punta termine hacia arriba. Toma el pétalo 2. Aplica silicona. Su centro colocarlo donde se cerró el pétalo 1. Toma el pétalo 3. Su centro colocarlo frente al pétalo 2. Toma el pétalo 4. Debe ir al frente del pétalo 3. Toma el pétalo 5. Su centro debe ir en el borde del pétalo 4. Toma el pétalo 6. Su centro debe ir en el borde del pétalo 5. Toma el pétalo 7. Su centro debe ir en el borde del pétalo 6. Separamos 5 que serán los pétalos que cierren la rosa. Toma el pétalo 8. Su centro debe ir en el borde del pétalo 7. Toma el pétalo 9. Su centro debe ir en el borde del pétalo 8. Con los 5 últimos pétalos, colocar cada uno en medio de 2 pétalos anteriores. Cortar la brocheta. En total son 3 rosas. Haremos las hojas. Toma 2 piezas de cinta verde. Colocar la parte satinada cara a cara.
Cortar con la forma de la mitad de una hoja. Hacer cortes pequeños en el borde. Sellar con el calor del fuego. Y hacer pliegues para las nervaduras. Aplica silicona en una mitad de la hoja. Colocar el alambre encima. Y después la otra mitad de la hoja. Cubrir el alambre con cinta floral. Toma el marco con cartulina de fondo. Pegar un pedazo de Tecnopor. Y después las flores y hojas. Por último, colocar el mensaje de felicitaciones y un lacito. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. ¡Hasta la próxima!